2022 шо чекхдолуш Кубанерчу Бакинская станицехь Украинан дуьхьал бечу тӀамехь байинчу ЧВК «Вагнеран» йолахойн кешнаш гучудевлла. Кхузара дукхах долу кешнаш тӀаме бигинчу ерриг Оьрсийчуьра тутмакхий ду. «Север.Реалии» сайтан хаамашца, кешнашкахь хӀора денна юкъерчу барамехь 16 каш охку. Болх соцуш бац я дийнахь, я буса, дуьйцу меттигерчу бахархоша. Вагнерхошца лулахь хилар тхуна мегаш ду. Мича хьур бу уьш? Цул тӀе тхоьх доьзна а дац иза. Дерриг администрацин карахь ду. Цхьанхьа ахча даккха аьтто боцу боьлху нах лаамхой санна. Гергарчу Горячий Ключ гӀалахь 20 эзар сом дика алапа лору, цундела боьлху нах тӀом бан, ткъа царна юха ахчанаш я страховка, я хӀумма а ца ло. Оццу юкъанна нах дӀабухку меттиг маша шорлуш ю. Чиллан беттан 4-чохь ЧВК «Вагнеран» кешнашкахь 100 сов керла каш карийра. Цул кӀира хьалха цигахь 170 бен дацара, дийцина Кубанерчу жигархочо Ватановский Виталис. ГӀуран беттан 20-чохь кешнаш карийначу хенахь цигахь 48 каш дара. Дечкен беттан хьалхарчохь церан терахь 95-не хьаладелира. Чиллан беттан юьххьехь «Север.Реалии» корреспонденто 300 дӀавоьллина аьлла дагардира. Тхо тӀекхиа гӀоьртира, уьш муьлш бу тхуна балораш. Уьш хилира вагнерхой. Цхьа кӀира, ах кӀира хьалха доьазза кӀезиг дара кешнаш. Ткъа тахана хьаьжна со, хьераваллал хӀума ду. Мел алсамдевлла уьш. Къахета кегийрхойх, уьш тутмакхаш белахь а, Украинан дуьхьал тӀом беш ду тхо. Стенна оьшу? Кешнаш тӀера йозанаш теллинчу «Кавказ.Реалин» редакцина къаьстира, дӀабоьхкинчех дукхахберш къиза зуламаш, таӀзарш дина яккхий хенашхӀиттинарш хиллера, амма тӀаьхьо тӀам тӀе хьовсийнера уьш. Царех цхьаболчарна 17 шераш герга хенашхӀиттинера чохь яккха. Хууш дац билггал маса тутмакх тӀаме хьажийна ЧВК-н тобанашлахь. ФСИН хаамашца, 2022 шеран гезгмашин, гӀадужу беттанашкахь Оьрсийчуьра колонешкара тутмакхаш лахбелира 24 эзар стагана. «Русь сидящая» фондан куьйгалхочун Романов Олеган информацица, 2022 шеран гӀуран бутт бовш Оьрсийчохь тӀаме хьажийна 40 эзар тутмакх. Лайк хӀоттае кху видеона, яржае социал машанашкахь, тӀаккха дукхачу нахана гур ю иза. Язло Маршо радион агӀонашка, Къилбаседа Кавказехь, Нохчийчохь хуьлу коьрта хаамаш бовзархьама.